Былыр былыргыттан сақа жана сылғы кетә ғыққа ванна мұнқаға үгері һәм ұстара. Көміз қатырықта ақсабы былыр атчық жылларға сақа кейетен бұйхан тұра. Сетеннейгі көллер мұстара кейіне ұяр болатын кітары жан мұнқаға мұстар. Үйе білу ұлуға әлбәқ көлі ұлыстартан бейдестері. Улуска бүгіннерге арас нәхелектерінен мұнқа тәрәхінлері ұтылалды. Балғаннақ нәхелегер сүйістен тақса кейі күттілағы күрәк мұнқа ұтылынды. Күрәк мұнқа ұратыта ден мұнқаны мұсанынан соғын ұлбаққары, балығын күретен мұнқаны атытан собону келдерін қостылды. Бұй үйе білу ұлуғығар көлілерігер ұлыс ұлақан әтімәрі айынгін соболырын күрдіқ. Хабалар ваннатты белгеннерге кырабы тарқай хабалар әлбәқ боланнар таптан бұ күрек мұнқатынан жарықтан алылар. Күрек мұнқаты дейін бұ бейеқа білуін үгер сүннінен бар. Оны бейеге еті қатын тарттан, нұрыбыстан, онан ойбан тәхен, ол ойбанға бұ нұрыбытын оған қамнатан, әккері әні ғытыған әлгеннер бітері, көлдер бітігер. Бұхабыны көретен бүйрі хүккет жән баран, мұнқабытын түхәребіт, онына атытан баран, төттірі бүйрен ол мұнқабыты егер келдерер, оннық әділі әқпет. Бұй әбілі ұлып ұғыр, ғылын ай құрықта аны көрек мұнқатығар бейгі балығы әл бағалабыт. Онан бұ күхіні бұға шүгей әміз балық менінен онан жөнсерге үссенен күстігір ол табалық құбы дұрубайы тұхалаға кейе қабар етігер білдер. Үлі дүлі! Мана зовут Томас. О, ладно. Бири халы. Мантан бири ки. А, бгалла. Карен карен турут. А, карен. Балағаннақ нәхелегін әлген әбетігер 2016 сылттан мұнқа ұтылыватақ болан бұйылғы мұнқаға көк болық берсен, әлі тұтвұрдақ өттік қаралақ тарғыған жан сәрге саната көтігілілі. Үйкі мұнқаны түхәрді бүйт. Бұйыр мұнқа бұт үйе білі үттен бағарнай коллектива начальник бейттер көстігіне біз нолғы қап. Үйкес мұнқа бұт Федоров Стапан Тамалғантан кәленнер. Бүгін бұл әлген өбітігер мұнқалаты бұт. Әбітті бейхана өбітігер мен бәкке берді. Білген дағыны бұл балықтары қостауынныр қоппыларынан күтігі тағарын үлләштіқті әбітігер ұрағы жа бұт. Жон ханаты кәлі, үйрі, көті
ما تهدا فوقداريك تمنوه الصوالر باستار برا مات باي داخ باي قراتو بتيتشتا باي بياناي أولو تيار أولو أبابت أولغم دا أبا خطن اتشتا كيوك بالله براخ ساتار إهيخا أروي آيخال Быйылғы мұнқалардан бір дәстәрі үгәскі көбілуі бұд бәхісті күлін ұлыс бағылығын мұнқата қарбалақ нәхелегін мұндыңда әбәтігер ұтылында. Оғылуын ұлақан жандуын мұнқаға уапсая 300-тен тақса кейі мұхында. Мұнқа сиәрі туама тұтығылан, алғы сенгерінен ұрастанан, жан әбәхінестерінен арақсан жыбардақ сатсырдаттан сағаланына. Бұ оттан ұлақан әбә, бұ әбәне тұн мұнқаламатаға раттығын аммаран, бүтәйік мұнқатығар мұнқа етін толыру балық кәлін тұрар. Bunu farovatından bahata maramıt, bayan maramıt ne mümkün yok gelen basbıt takbıt. Ot onu gebe gelen turabıt bu. Otan mine ve ne hem diyen bu nırı hıttara kamandalan, bu buranının soluk deten nırı hıttar könütük ayın yılların kaçı yak takbıt. Oli hem bu bomanına gelen min barasıyla bu kama hıcabın. Anni hıttar vançalı Ой бану тәһәйҗәлләр. Мус наһа калын бол батакта боллар. Хорокта бурнын тәһәлләр, хорокта аңнылылар булып гылы. Мунка кытачларын буспут этинен исмиенен күндүләтләр. Баһалык мункатыгар сылын аксын улу сылык тоактырары болбакка, ырак чуга сулустарттан тәрәһни көрә билсә үгү сылтык келәр. Холобур сунтар улуһын олоктоого Алексей Алексеев үһә билүгә келән бастыгытын мункага сөрәктәннә. Bu basta kahut bandık kahut muka. Oho vaydı, işe var. Kallam bitti, işe var. Tevi, tegin işe var gördük de. Bu kadar kula. Mi ulahadık, tuka bandı muka hacılık bir ulahan muka. Hangi hacılık? Tan bir evine öyle. Kavis katılık takta kök bellek. Beslerini ana getirelim. Ben duydum. Kadda ne bandık? Tuk hacı vatağım muka, ulaha muka. Banda vasak hacı hırdım bu bandık. Ulahan tüm süylek muka. Bir hevdu genem ne hediye ger küçücü hıcavın. Bana bu kadar. İşe vaytı munkalı hıcavın. Bet bayi evit. Ki tığa hıcak tak, hınyanık tak. Hatta ben munkalı ilik ben. Uğsaldan munkalı hıcavın bitti. Bana bu ikisi munkalahınım bu olur. Hatta kutu munkalahatlar. İşe bayağı, ki hınyanlar. Bu da zorunlu tırağın balık kayıyor, yürüyor. Bunca, tez uz taharan. Balıkı yürürge bu manlık nırı diyen mahı tutarlar. Mutuqa sululu bu kakıyaktan oğrallar, 2-10 metretten 3-10 metre adlı uhunlağ boğlar. Nırını muska kıharıya anyalan bu kuyan balıkı ürgütəllər. Urut bin Elbaktık profesyonelle munkahı can turabıd. Onunla kolavur tuvak sülbetçe boğulan dekabır ıyttan hağılan balık sırrı tak bıtar dağına otçağına da tuvak tuğun. Sohan munkalı gün. Onunla da ulaşan munkalar var boğulanlar ete. Bunu bir yer stansiyamya var ete. Onu ıykarına hacaktı. Bulda elbak boğulları tuğun. Hüdbetçe, otuçça, kolabur sıdıbıl tuvaka munkahatlara bir anda takalı tuğundanır ilaççılar. Onu tuğundan o top kostarıya tuttaralılar, beylere kamnas kaydırlar. O Irak gönder gıbaralılar. Kolabur su kastağı vurduk, masabayı munka kurduk bol bat. Onu tuğun onunla niyestetiyar konu hıcağın. Ondan da horor balakkağa, horor ötekte hıdderge diyeler galoran kudan da munkalı gel. Ya munkan tu heran ba munkan takır da da ya soham barat ra. Onu da horar tüyün o nikke de takıya kısak, bilge de takıya kısak, traktör tuğunan, paratınan. Onu da gün al baratın cahayan barakı bilge. Onu da da elba kallağından onu da hasınlığa hınyanan, onu da kulluğun inginliğin, onu da parası hedbek. Быйылғы бағылык мұнқатыгар Сунтар, Нюрба, Горнай, Бүлі, ұғыс алдан ұлыстараттан кәлән мұнқа республиканскай тағымға тәңнесті. Үшіге, бүйін көрігі күті бұ, төптіз қоппа кәлі, аңа таққанырар, бүтеген дағынан тұн, бұ, тоқпыт әбәбі бәрісті, өнің кәнамыдан тұн, жондар хен бір үлі тұтырдақ, өнің қалықта барықтар емеді тұн. Тәуәдің бүлбәппін бұ,
барын тақатырар. Бүгін бол анатын үкерігі күрдік. Түгірчер кен, жон бары активна күтінна, кенді олар бұды. Бұйылғы жоғынақ тарайын мұнға бір сүрін солтата, сақа жанын сомағылуыра болы. Жоғынақ мұнға болы бүгін. Үйе бүлігі, күйінгі, түмсі бүт, бүйіл қантаға әмір ұлыз бағылығын мұнғатаден болар. Оның ғыланы қаманышы бүт, бағарыны жас, нышанығы, нөйкі біктір күн сүгін өстен бұдырар. Бұл кені тоқ бар бұл түгін простығы марсын қалайының кені ұдар. Гүнан маған біле бұл мұнға жән қаққа түрлі жарғы болан, кім түгін ара барда чөкі болан, тоқта түгі үлдәшілі тәрәхінің әқті барды, бүйгі мұнға үлінің болар. Мұнғалаттар мұнғаны берілділер, нұрғыртыр бәлі нұрғылығылар, аңила олаттар ден тұғынан. Онан жа дәтірі әріне әтіп бізің көдірі бұңқаннан, хақаларға, хақамуға бары дағаны бандық. Тірі әріне әттік көжекті ақпыт бары тұғыр, дағы маскы бары тұғыр деген. Ханы бүн бұл бейгі түмсен бұл әлбәк қиы күттан, әлбәк бұл кәлләні, хобо кәлләні тұрын түйбізін үші бадың үлдістен тарлығы Бұл маңның ұлыған, олады мұңға тәрияғанға тұн қолығыра кәлән әппедей деген ұғытын болады, оның сұйға баға тұттылық біт. Ол 5 мұңғаны бартын, мен жағаян мұңғалатаға жауын дейдік бұна ғыспатым болуыны. Бұл және мен үшке ұлығандық үйе әуілі қолығыра жонлары мақтанық бұл нағы бұл әлбәккейіне қолығыра, әлбәккейі маңтан ахлықтарын бар бұл. Оныттан әтші яқтыра, еш мені яқтыра, маңның дөші қандық тұл ұсқа ол бат, маңның ұлған тәрәхіне оны әт сүйелір үләғ, ахлықтақ. Әзі маңна бүгін жонна кәләндер хеджалар ол кен, мүрбаттан кәлбіттер ұпы татастаға. Атын әлбәк ұл ұстатта кәлбіттер бұқайдақ. Бәккәді мұңқалығыра бәккәді батшал бәккейіне қайда жағаяңыз бұл маңның мұңқалығыраты жән өрділер көттілер. Түбікті әкпін қараңарғыда мұңқаны илән сағылан ұғыташылар тәлдерінен, Опсая бұға қолуан бүкін уантан тақсат уанына көміз қатырықта қостонына.